Pinpur tame non malom abotor pen langdam pulote barla pi apor setame arve kadure do, mate aningkan pen aningkan ke barla apor ahut setame arve avedet khangjang titi ta do. Bonsetame non amat pulote therepo achiklo anvet la pulote barla pi apor kalilang, mate sarsar palamthe ateng pulote non therepo achiklo ke ningkreng barla kachekak apor pusi jongdam. Bonta lang-iktha Diphu ahithi keparlo mate Diphu ahithi pen chekoinot Matipung kacheleng atovar mate Sirvomu akumlin adung arve jangjepin ta barla pi asonsi langthedut anpin. Lasonsi labangso atovar kacheleng arat mate adung arai arat atum pen pherangke athengno along kepachinipon ateng ke labangso alang ke lang keme kali, lake barpi barso kedo alang pusi pachinipon. Lapen labangso alang kethedut ke drain kevak heihui Town Committee atum lang chariponpe apot mate non kikhibom asorkar atum ta kelang pangkreve apotsi labangso lang chiphu rat atum charsi nangkroi titi arnivang ta labangso atovar kachehelat atum anke puta pachinipon. Pini laso problem netum hodai ta dak kedover atum lo, amat dak ningkreng barikha ta hodai ta lang thep un-e. Alang abang konat na pen tong vangne ta dak hodai ta champlak lo, monit atum passenger non jat non ba public atum kedam kevang ta ekdom gari ta hodai ta jam thursi thekdun longlo. Pen bike kasolai atum abang hodai ta akeng dui ta chirung ponkoksi hodai ta kedam nangnanglo. Lang aketer alang nangruklok nang pu kachiri jat pini ne si lasi. Dak non ruling sorkar atum anta alangtum ta sabo chechini nangji je netum a Diphu town along ko-ansi kangthir ma ba ko-ansi keme ma pu lasi. La kechamplak adim along abang alanglitum prapjin pen tame lahai hai akeme a condition kevanji aphan lang pachamche jadi aphan alangtum bodi. Adunthu rat atum kaningjeponthu ke BJP rat chari asong atum setame nangkelang aphan vang tame athe labangso alang chiphu tovar along kethedut ajok rat atum kasiksak thepik khangjanglo. Athe komane atum ke pang-e lim pen hithi kulat damji pusitame labangso alang kethe angden nangle pen komane amotor pakoi kangplakpo lang chiphu charsi nangkoksi menthusi anpin titi. Lasi hithi kulat kedam atum setame pang-e nak titi ahut setame dolo. Labangso alang chiphu kethep therek ajok. Adunthu rat pen kachiningripon ateng ke Diphu Town Committee atum prapjin pen labangso alang kepathepji aphan drain nangselam paprap non lapen adunthu rat pen kaningjepon ateng ke Town Committee atum setame hithi kulat along tax mate anam cho-en chot kechokche hithi kulat kepaklar asai ta klempon nangji pusi pachinipon. Masih chelang nang sir, tejas sa sini dan daerah pun sir. Town Committee. Town Committee. Town Committee chelang, chelang pon pada, chelang ni polo. Mane lasonsi, kachiri bom sorkar. Mane, Kalang lo. Ne, la netum ke arnivang le puna vang tame labangso alang thekpon long. Lasi public atum akesung kelang do, do, do. Labangso alang lang keme kali la. Lang keme kali la, kachiphu la, kachiphu chipi bang aphi alang lo lagi. Alang. Bang aphi alang lagi. Alam ke ilitum, nanglitum son son non panangkarji ke di, mepik alam lo. Lasi, laso ala news pen nanglitum, van ma pasi ta khek lagi nanglitum si chini. Te labangso alang kepavedai aphan nangtum ahin komatsi chiniri kangtung? Dei ha? Laso alang kepavedai aphan nangtum ahin komatsi chiniri, kachiniri kangtung? Nelitum ke chini kangtung, town committee van chini kangtung lo first. Ke adun chini non chari bom sorkar atum an, age the atum an lagi chini nangkok. Mala mala PWD AEM atum lagi chelang nangkok. Ta, choro lo. Lapen adunthu adung arai arat mate auto kevek atum pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke ilitum a CEM ke kaike si Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall along kevanglo. Lasi alang setame labangso alang keter kethedut ke thektekang longpo mate non kilik apor nangkelepo ajok tong kilik kachepahaiji aphan ahin ahin camping kedamsi chingphan munak loma. Diphu ahithi kepaklarji aphan ke apor avedet loma pusi rat pen ningjepon.